Russia pen Ukraine dead hiniang bong ron thama kaching thur pen ajok non puanta nang tenang netinia sonsi nang do bom lang bangso jok Russia hin pen ketengkheng ajok Ukraine dead along abangke ki ong dung arong sopia long pen danglok rong so rong bora jo anta kelang memia thai pamatsi avedet tanglo La sonsi pinile thota Russia armu oksoi hin pen nihang Ukraine det Kharkiv along rocket pen ketengkheng ajo adai ka be bang hiniatum apran dam julo lapen bang krener ke batuma bangke ahiring tangrak pen arengahu sonang lopusi regional governor Ole sinihobov hin pen pangdak pom La son thak thak si kedam tang pai pai ni phai kret roxier ni setame Russian hin pen Kharkiv along nang tengkheng lo La so hut setame adai ka be bang kret roxier ra tuma bangke apran dam nang kok loputa sinihobov pen ningje ponthu Hala soarni ason thotsi pinile thota Russia armok so tumpen Kharkiv along kedo ahem chardon along nang tengkheng thutanglo La so hut setame osomar bang hini pen bang krener ke batuma bangke arenga hu so nang koklo bang so nang tengkheng lake Kharkiv rong so piarlo Krasnorat barong so pialong si nang tengkheng lo posi snehubov ningje ponthu Pini Russia hin pen nang ketengkheng lake Ukraine deralong adun thu ke the nai arong sopi mate Ukraine's second largest city lo Lasila puson adai ka bia tuma phan tengkheng pen apran karmut lapen arenga hu ka paso abangke arondam de pin lopusi Ukraine president Volodymyr Zelensky pen ningjepon Russia hin pen Ukraine de phan special military operation nang ketoi puke lapuson adai ka beatuma phan apran karmut lapen arenga hu kapaso henloma puta President Zelensky pen ningje ponthu International Desk Report Karbiang Long